Tini norokni bwskango ma phaimani khe omo hai si, TPF Telamra division bai luajijak kaisa Mongia PS o chwng 9 tarikni simi permission manjak, hwnkhe tinini 11 tarikh o chwng ei Mongia bazaro chwng tini TPF ni kokpir panda ba street corner khaini thangmani chwng 2ta ni simi 5ta jora khe chwng najak. Chwng o jaga o thangwi Telamra division ni TPF wngwi ha tei dophani bangwi chwng kok sani thanglai thani o chwng mait khachi laigwi chini rangchak Tipra hano chwng phiyokani bangwi chini Patal Kanya Jamatia ni netritwe bai TPF bodol swnamjak. Chwng Bharat ni Supreme Court case jora, Bharat ni Supreme Court jora chwng case thangwi rwlaijak. Oro bisingo chwng NRC bo case khaijak, Passport Amendment Act no bo chwng kasulaijak, tei CAA no bo chwng case khailaijak. Omo hai khaiwi chwng rangchak hani Tripura ni borok dophano TPF ni khorang bai tini aste bosor cholilai tongkha, chwng khailai tongmani. Bo si tini ni salo chwng uram uram kwbangma no chwng program TPF ni ha tei dophani bangwi chwng khailai tonglaimani. Bo si tini Mongia bazar ni aro chini Tipra borok dopha wngwi tongnai rok, je aroni Tiprasa rok, Tipra Motha khainai rok, aro borok chwngno meeting khairoliya. Haini bangwi chwng tini police prosason rok bai bo salai naikha, borok naidi chini thani o guli shoot khaiyani rok order kwrwi, chwng haini bangwi norok bulai toklai wnglai khlai chwng norokno swkak maya, je kwbang bono paikuknai, omo hai rok kok sajagwi. Hwnkhe chwng tini thana o chwng 2ta ni simi 5ta jora chwng jora najak no sano norok chwngno khairwmaya hai de, hwnkhe chini thani khomota kwrwi omo twi rok. Hwnkhe norok wnglainai khe wnglai di, bulainai khe bulai di, toklainai khe toklai di, omo hai kok si sao borok. Hwnkhe no tei chwngno borok loge rwmaya omo hai khe sao. Hwnkhe no chwng haini bangno chini rangchak Tipra hani takhuk tei bukhuk songno ha tei dophani bangwi TPF khorang tisai tongmano aste bosor cholegwi jotto hayungni Tiprasa borokno nukjak. Bo si tini TPF bai songsai tlangjak, TPF bai chubagwi tlang thangjak Tipra Motha je tabuk ADC o sorkar wng tongnai rok. Tini borok oro dopha bai dopha khaklaiwi, dopha bai dophano sikri laigwi, omo hai khe borok side khagwi chini rangchak Tipra hani borok rokno omo hai khe oroi poroi khai tongha. Haini bang rangchak Tipra hani borok dopha songno jottono koinai, omo hai khe mangno bar bar no wngwi tongkha hwnkhe chwng rangchak Tipra hao twma bwnglai sinai. TPF phatarni borok phainai rokni bangwi si, illegal migrant ni bangwi si choba khailai tongmani tini aste bosor Supreme Court o case rwlaiwi. Bo si tini omo hai khe si chini borok dophao wngwi kwbangma party swnagwi, regional swnagwi, ancholik, regional khaigwi, national party khaiwi chwngno kwbangma ha tei dophani samung tanano kebengwi tong tongo. Haino rangchak Tipra hani takhuk tei bukhuk songno ang koinai. Chwng Telamra division kaisa ya, sara Tripura ni TPF no omo hai khe Tipra Mothani mungwi dopha bai dophano chukli rogwi borok omo hai khe chwngno khai tongha. Haini bagwino ang je chini 184 bosongni rajani busuk Pradyot no Tipra Mothani chairman no ang koinai. Nwng chwngno Raj amolni hai khaiwi, kwina khangphuruni hai khaiwi, nwng kwina khangwi chwngno rajani birudde samung tangrwma hai, nwng tini desono khagani thangwi, 12 tarigo nwng deso khagani thangwi tongo, chini rangchak Tipra hani borokno twiwi. Haini mang chwng TPF, chwng Tripura hano chwng hasing kolsa bo yakaya, waphi kolsa bo yakaya, chini je TPF tongsak, ba chini rakma tongsak, chwng TPF ni samungno tangwi, chwng hasing kolsa bo yakaya khaiwi, chini rangchak Tripura hani national party khainai, regional party khainairokno kwbwi samung tangdi hwnwi chwng kwbwi o loge rwbaidi hwnwi TPF wngwi ang Telamra division ni wngwi. Haini bangno chwng tini je khaijak phaimani mangpili no nai naibaidi. Haini bangno chwng tini je je bumung mano, je jeno chwng sinigo, bono chwng aini bisingtwi chwng chini Mongia thana, hai khe ba chini Telamra thana o chwng borokni mungwi chwng case ma khainai hai hwnwi norok thani ang kok rwkha. Haini bangno ang rangchak Tripura hani jotto borokno khununai ba koinai, chini rangchak Tripura ha kochogwi tongkha phatarni borok rokni chukli bai, haini bang rangchak Tripura hani borok dopharok khasi baijadi, TPF ni aste bosorni samung tang tongmano nai nai baijadi. Jotono khunumwi kwbwi lamao chwngno khosadi hwnwi TPF ni wngwi ang norokno koijajak kha, aswkno hambai. Khe omo hai. Tipra Motha song o oro chwng thangwi sakani si phaigwi hai thangma si chwng thangwi botol rok bai hai kok bai hai watwi phaima swk khai botol bai si thangwi thwikhung rok nangbai kha, baksa yathai rok nangbai kha. Hathai sakani si kasagwi botol bai kokhlai laha, sot bai kokhlai laha. Hwnkhe latha bo kotorma kotorma, nini da seng kotorma kotorma twi thangbai. Juta kotor kotor thujang si chini juta bo paiyang, bokhorok twi lai thangha, bokhorok hai khe kolma bai kisa nangya wng thangha, bo hai rok wng ha. Hwnkhe tani borok hai khai nang ba sak bai sak se tongmani borok tongmani hai khai nang. Borok khe ani yathaigo bo hai no borok kohormani khaya nangya de. Chwrai wng phaigwi yathaigo bo kisa nang hor. Thwikwng rok bo huljak kha baksa, baksa ba khargwi yok bai kha, baksa kono mote khe khalai khe rwgwi pathor kotorma kotorma bai borok nai kohogo. Hwnkhe borok huljak kha baksa, baksa yathai rok nang bai kha. Khar yang khe tei nangnai, kharwi si ma tonglai si, yang di, yang baksa, yang baksa khe kwbangma si khikhlai bai si borok. Hai bung phate ma bung khikhlai bai khe si. Kwbangma hai wai si borok chaya khe si borok. Gari sa si laiya ni motor kwrwi kha khe si borok thung khikhlai jak na. Kohor lai khe si borok khai si. PS permission norok manjak de? Manjak. Manjak. Latha kotorma kotorma twi borok oro jaga borok ni flag khai tongmani he pura ready khe chwngno borok phailai. Borok no chwng omo adas porjonto sanka borok ni thani, hai phano borok chwng romaya hino. Borok je borok ni sorkar, borok ni ichha, borok ni khomota tongkhugo hinwi sir bo chwngno sagwi. Norokno meeting khairwi khe butok khai. Tipra Motha song tini chwngno butok khaimani khe borokni Mongia kami o BJP no bo khairiya phu, IPFT no bo khairiya phu, CPM no bo khairiya phu, Congress no bo khairiya phu, borokni Mongia kami o kunu party no Tipra Motha khairiya phu, kunu party no meeting khairiya phu borok. Hai khe chwngno tini mana khaiwi chwngno akromon khaiwi chwngno hinta hai khe hoirani khai rohogo chwngno, chwngno dukhu ma rogwi. Omo butok khaiwi, dumpra sipra khaiwi, chini mai rok joto satung bai bini hamrok. Borok bwrwi rokno manwi rok jotono. Bwrwi rokno baksa singkhala baksa bai borok kok omo. Borok ni thani, Tipra Motha rok ni thani, bwrwi chwla kwrwi borok bwrwi no bo haino podre por kok sagwi. Bwsa rok phano tangnai bai bwrwi rok phano latha twi tongwi borok borok ni tongmung chaya, yakha yakho tan jora. Waisa bo haino 27 tarikh o bo bwrwi rokno rape khainai hwnwi borok bodra bo khaigwi bwsak tangkha. Tak bo hai hai khe waisa bwrwi rokno borok rape khainai. Bodra bo hwngwi borok kok sil sagwi tongo. Latha kotorma kotorma twi borok rokno. Ekta amo rajniti ni amo wngsi. Chwngno bwrwi cherai jotono ati khaiwi chwngno borok bwrwi rokno bo osingkhola bwsa bwsa bai bo borok chwngno omo ottachar khaio, omo hongo sago tei borok chwngno masa masa thunai de chanai de hinsa borok swngo chwngno. Tipra Mothani Pradyot, chini Pradyot Maharaja hani bubagra hin bo bachai phaima ba bo hai khe de borokni Tipra Motha chwngno borok sikha rw. Bono ang Pradyot no kaisa bono omo swngani muchungo. Omo de Tiprasa ni thansa, omo de Tiprasa ni thansa, thansa hai khe chwng. Thansa bulai tonglai di, thansa wngmani. Thansa bulai di tonglai di, thansa wngmani. Borok kwmano thansa ha, bono chwngno jobab rw thung. Bwrwi chwrai kwbangma hai khe khaimani no borok jobab rw thung. Tipra Motha song borok no khaimani, butok khaimani borok jobab rw thung. Borokni lukurok thani aswkno jobab sano. Borok akromon khai, borok buino ber, omo hai khe se cholai tong borok. Mungia o sini TPF to, Mungia o sini TPF to, ai TPF o Tipra Motha to. Joto jaga Tipra Motha tong le, tar bini rok khairok, nini rok khairiya bo. Hai, hai le. Bini oro khma khai bile, tangni oro le khaiya ba. Khariya, chwng khariya. Tangni. Utularo chwng khariya. Bini oro khai bile. Amo joto meeting khani permission tong. Khariya, riya chwng khariya. Eko thai chwng khariya. Joto party tongo. Ei, chwng khariya. Nong nogo thangwi khaiya. Election baje jatai, election baje jatai. Nong nogo thangwi khaiya. Ei, nong nogo thangwi khaiya, oro ya. Oro ya. Nong nogo thangwi khaiya. Bo Mungia, oro kunu jana kariya, yakka dusina ke jana ke khe. Tala sino oro kunu. Bor ya, nok da amra Bangli bai bai sanai ro. Nok da ha sanai ro. Thanglai de, thanglai de, thanglai de. Thanglai de, thanglai de.